warahmatullahi wabarakatuh guys. Kita berada di lokasi Banten, Ciamis Banten yang jelas. Kita sini mengvlog di rumah Wasen nama. ya, tak penghuni yang sudah berapa tahun? 5. Sudah 6 tahun. Ya. Yuk sekarang kita masuk aja ke lokasi. Ini dulu mana? Ini dulu gimana ceritanya? Dulunya ditinggal sama penghuni ya. Ya, kita masuk. Ya, assalamualaikum. Suara ya? Suara. Suara bayi dari tadi tuh. Terus kalau Assalamualaikum. Sampurasun. Mereka. Assalamualaikum. Masih. Kalau masalah di sini, wajib saya masukkan lagi. Kami sih. Banyak kalong cuy. Astagfirullahaladzim. Ya kalau ya. Ayo, kemana? terus Ya masuk guys. Oke masuk ya. saya dari pakai. Ya masuk. Ke atas yang punyanya. Banjir masuk air. Banjir dong.
Kalau lagi kedalam bisa lagi. Ada mulai ya. Ada mulai. Karena kita nggak mati-mati. Hah? Karena kita nggak mati-mati. Kalau buat mediasi, Bagus. Ya. ini takutnya Kemana-mana. Takutnya kemana-mana doang. Udah juga aja. kita ini cari di atas di Tutup. kita berada di lokasi Kampung Megasari. Kampung Negasari, berada di Banten. Saya jauh-jauh loh dari Jakarta dari Ciamas. Ketemu ini Abang Muklis. Abang Muklis. Yes. Ini sih Ini banyak banget jejak kaki ya. Hah? Banyak banget telapak kaki tuh. Yang bener-bener telanjang nggak pakai sepatu ada. Ada ya? Hah? Itu bekas. Tuh, ada tuh. Nah, Iya. beda kalau pakai sepatu atau nggak pakai sendal tuh. ada jejak apa? Kaki Ya kaki. Berarti ngikutin ya. mungkin ya. Kita nggak tahu. Senang enggak? Udah nyari. Ayo, udah nyari. Ntar malam. Sore. Ada ikut kali peserta. Peserta kali. Tinggal. Kalau masih itu kan belum tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya.
Wamis, pesing. Ini kayak bisa ada yang habis kencing di sini, dah siapa ya? Pesing, pesing. Apa itu? Ya, sampai sini dulu ya. Kita lanjut sesam berikutnya.